Работала, рассчиталась и все, уехали сюда. И если бы не освободили, значит, мы не вернулись бы туда. Все. Как вас здесь приняли? Кто принял, кто помог вообще здесь обустроиться? Что здесь? Дел... Как жили эти два месяца? Расскажите. Ну, вот у был энерго. Здесь дали нам общежитие. Купили, в принципе, все. У нас не было ни посуды, ничего и такого не было. Все купили. Спасибо очень большое мы благодарны Алексею Михайловичу и всем остальным. Ну, а сейчас, там, в принципе. Вы услышали, я так понимаю, что у вас город освободили, да, и вы уже решили, с каким сейчас, с каким сейчас настроением едете, с каким. -то... С радостным настроением. Не переживаете ли? Не страшно, Переживаем, конечно. Не знаю, вот сейчас там такое творится. Ну. Общайтесь ли с родственниками? Или да, друзья, да, и да, и обязательно. Сейчас тих, тихо стоит наша армия у нас в городе, база танковая. Ну, все нормально, тихо, пока. Ну, рядом горловка, в которой еще идут бои. Но Поэтому... Вы уже как бы туда возвращаетесь, и не mm, да. что, что вы там останетесь. Да. Скажите, в каких условиях здесь жили, что делали эти два месяца, может быть, что смотрели, как вам город? Да, скину, очень шар, красивый выставить. город, посмотрели весь город, походили, везде были, в принципе. Не было желания остаться здесь? Желание было, но <свят> нет средств. Город, да, скину, очень шар, красивый город, посмотрели весь город. здесь, правильно я понимаю, с вашей пенсии. Нет, у меня карточка. Я получаю по карточке. Может, покажите нам, если вы не против, встаньте и Покажите, где вы спали, где кушали, что кушали. Покажите, комнату, балкон. Ну вот все, да балкон, да сушили вещи, все нормально все было. А где готовили еду? А вот печка. Все готовили. Спосуду, я так понимаю все покупали сюда, да? Да, это все купили. Убыл энерго На чем сейчас едете, на чем сегодня Кто вас везет? Нет, мы На поезд взяли билеты Нам помогли взять билеты Сейчас нету трудности брать билеты? Нет, нет, вот сейчас именно Уже появились поезд Ну, в общем Все нормально Спасибо вам большое А дочка ваша где? Можно А, вот

Це раз раз вами, шефа, наступ, потім зараз семи ефір тому. Ну, хай буде. Хай буде. буде. Я голова правкому чільніці обленерго прокупець Марія Костянтинівна. Марія Костянтинівна розкажіть ласка скільки сімей, Я знаю, що це не одна зі. Ви знаєте, як кажуть у нас на Буковині, ми гості люди, і завжди, коли є якісь події відбуваються на Україні, ми не стоїмо осторонь. Хоча чужого як кажуть, в народі горя не буває. І коли ми дізналися, що є люди, які потребують десь проживати, от голова правління в першу чергу. Сказав зізвонитися з волонтерами і домовитися, що ми приймаємо. У нас було три вільних кімнати, і ми ці три вільні кімнати зразу віддали для наших переселенців. Значить, у нас є дві сім'ї з Криму. І третя сім'я, оце були з Донецької області. Ви знаєте, люди напрочуть дуже приємні. І з ними навіть от ми приходили і запитували, що їм треба. Вони відповідали, нам нічого не треба, тільки щоб було мир, спокій, нам все добре, настільки е легко було з ними спілкуватися. І тепер, коли ми дізналися, що вони хочуть додому, знаєте, ми настільки до них привикли, як ніби як наша родина. От. Але своєрідне є рід. І тому ми зараз от, зібрали невеличкі пакуночки їм на дорогу, невеличкі подарунки, сувеніри, щоб вони про наше місто не забули. Хоча голова правління наполіг на тому, що якщо не дай Бог, станеться так, що ну все може бути. Ми вас знову чекаємо. Ця кімната чекає їх до тих пір, поки вони не позвонять і не скажуть, що так ми залишаємося вдома. Якщо ви не проти, покажіть, покажіть, покажіть. Ну то харчові такі продукти, бо дорога є дорога, розумієте, там треба. Ну, харчові продукти, ми взяли там водичку, сок, печиво, ну ковбаску, сир, ну таке, що в дорозі потрібно. А так як вони ну приїхали до нас, як кажуть, легенько не мали таких речей, один тільки чомодан, то вести звідси щось таке, ну важко буде, то ми їм такі невеличкі зробили подарунки. Значить, про наше місто, такі, от ми їм взяли, щоб вони бачили. Ну, вони місто наше ознайомилися, їм дуже сподобалося. Невеличкі такі ми взяли про місто, таку, щоб вони пам'ятали, що в нас університет, вони його теж подивилися, бачили. Ну і наш такий календар, який ми робимо нашим. Гостями такий наш логотип і наші кра... красиві місця, які в нас є в місті. От ну і звичайно, що хотілося, щоб дорога в них була легка і щоб все було найкраще. Бо коли є мирне небо над усіма нами, то спокійно живеться і їм, і нам, бо ми є єдина Україна, слава Україні! Нашій. Дуже було багато, дуже було багато, і е, якщо ще е, Олексій Михайлович сказав, що якщо буде потреба, то будемо трошечки хлопці, бо в нас є ліжко місця, які займають хлопці, то будемо їх трошечки ущільняти. Хлопці на це погодилися і будемо брати нову родину, тому що життя чи менше стало переселенців, чи менше бажаючих, чи ну до нас поки що не зверталися. Оце єдине, тільки почали вже дзвонити, бо ми зразу сказали, що від нас виїжджати будуть. То вже є дзвіночки, що треба от ще І одну сім'ю. Два місяці. Два місяці, а е, з Криму вже переживають з 13 квітня. От уже майже півроку вони у нас проживають. Ну вони вже на роботі працюють. Там у нас є молода родина. Дитина ходить в садочок, от мати пішла на роботу. Інша сім'я хлопчика взяли в школу. Він школа забезпечила його повністю всім, бо ми хотіли йому також дещо купити. Ну школа забезпечила його всім. От ну і родина так само, мати працює. Поки що задоволені. Єдине, що гуртожиток є гуртожиток. Звичайно, це не квартира. Але проживають. Поки що не було. Ну, і вам дякую. Да, и что все как нарастает, как снежный фон. поэтому, конечно. Ну, <социальная> еще представиться, пожалуйста? Как вас Джела. Джела, очень приятно. Расскажите, пожалуйста, с каким настроением сейчас возвращаетесь туда? Что вам говорят родные близкие, которые сейчас там? Как они описывают ситуацию да, в вашем родном городе, в области? Ну, Сейчас все более-менее спокойно да, у нас там базируется украинская армия, гвардия, батальон Артемовск наш. И, в принципе, вот в самом городе спокойно, в окрестностях, да, там идут еще бои, идут какие-то слышны выстрелы, да, мы все это где-то... Ну, это как нам говорят, нас еще, естественно, там успокаивают, я в этом уверена. Ну, Но то, что мы знаем. Когда вы с мамой уже с вашей пообщались, когда вот вы лично уезжали, что вы там оставляли, то есть учились, работали, и когда вы уезжали, вы думали, вы едете на время или на, на всегда? Как, как вы... Честно, я даже не знаю. Мы не знали. Мы очень надеялись, что это вот буквально там какое-то время, да, и все это как-то все равно разрешится. Потому что не может быть так, что ну и, и был какой-то страх, естественно, что ну, мало, а мало ли, если ничего не происходит, если прошел этот референдум, если начались уже захваты всего, чего только можно, ну, может быть, как в Крыму, в конце концов, и тогда, конечно, мы могли и не вернуться, но сейчас, когда все более-менее... А как, как вы жили здесь эти два месяца, что можете, может быть, вот, какие-то самые яркие или теплые воспоминания? Вот, что можете сказать? Вначале это был какой то такое вообще непонятное, что, куда, но очень благодарна людям вот вокруг и руководству Бонерго, Алексей Михайлович, они так тепло встретили, разместили, не стесняйтесь, просите все, что хотите, если нужна там еда, какие-то мелочи, а, естественно, какие-то мелочи, какие ложки, тарелки, да. В общем, спасибо им большое. Я Такой знаю, красивый что город, mm -hmm. да, мы так... Что видели, mm -hmm. ли, многие ли люди приходили с вами пообщаться, как-то, я не знаю, то, ну, спросить, как там ситуация, или э, вы так старались не афишировать, что вы здесь? Да нет, я... мы как бы все знали вокруг, да, ну, с кем мы там общались приходили люди вот я знаю, девочка катя я не знаю как ее фамилия она буквально в первые дни пришла спросила что может что-то нужно да какие-то такие мелочи даже вот просто спросить где что находится да какие-то моменты что mm -hmm. можно позвонить кому-то ну соседи тоже очень приятные люди всегда если что-то нужно пожалуйста обращайтесь ну, в общем Ходили бы сами на рынок. Расскажите, вот просто если будет взять, да, то что мы купали в основном, что мы попробовали такого, может быть, у вас чего-то на востоке нет, может быть, у нас что-то в кухне понравилось. Что готовили, где готовили? Что -то будет просто да, нам дали печку. Мы здесь в комнате у себя, в принципе, не здесь на кухне, а себя готовили. Немножко, да, вот больше молочного, сыров, вот эти вот бутс, не, никогда этого не ела, попробовали. Вот эти домашние колбасы, очень вкусные. У нас как бы все это так, такого разнообразия нет. По продуктам, в принципе, все то же самое, да? Цены точно такие же, как у нас, не дешевле, там не дороже. Ну, как-то Заметили ли вы разницу ну, в людях, может быть, я не знаю, вот, именно да, расток и запад. Были да. ли у вас какие-то предрассудки, когда вы ехали сюда? Не, с этим не было никаких предрассудков. Я знала, что все, что это говорят, это полнейшая чушь. Я там со всеми пересорилась по этому поводу. Но да, наверное, вот какая-то более открытость в людях. Может, более... Какая-то доброта, люди более верующие все, очень много храмов, да, очень много людей ходят в церковь. У нас это как-то не так. Все люди более, ну как вам сказать, нет какой-то не то, что доброты, а двери к людям нет такого. У меня всегда, например, много так животных, тех же собак, которых все кормят, помогают, заботятся о них тут на каждом шагу, это очень приятно. Тоже объявление по телевизору, мы в троллейбусе там нашли деньги, вот придите, заберите, это тоже как бы так Все кормят, помогают, заботятся о них тут на каждом шагу. Ну, как-то

приезжайте, и я очень благодарна, очень благодарна. Вы не представляете, это очень важно, когда ты знаешь, что если что, тебе есть куда. Да. я так понимаю, что все равно Восток еще не спокойный. может быть, освободили уже ваш город, но там все равно еще продолжаются военные действия. Ну, я не знаю, нету страха. Вы не хотели переждать еще чуть-чуть здесь, допустим, а потом вернуться? Или все-таки уже тянет на родину? И тянет, и Зима, в принципе, да, у нас там дом. Тоже надо как-то вещи, тоже теплые как-то. Не сможем так думать. Если так делать, зачем соскучились там больше всего? Зачем? За кем, зачем соскучились? Даже просто за домом, да, чтобы это вот твой дом, твоя твоя кровать. Те же люди, с которыми ты там до этого прям ругался и говорил да я вас видеть уже не хочу а сейчас ты за ними скучаешь все равно но это просто уже наверное какая-то такая ломка когда хочется просто домой спасибо вам большое спасибо мне так неудобно мне так неудобно мы прямом эфире Олексій Михайлович Шакета, голова правління Чернівці Обленерго. Олексій Михайлович, ну у вас не було, людина вам дуже сильно подякувала. Дійсно, розповіли, як те робить втіли. Розкажіть, взагалі, чому була тобто, така ініціатива, як знайшли місце, гутожити так дати Ні, Ну як ініціатива вийшла? Якщо така ситуація в державі і ми можемо чимось допомогти, то максимально все, що ми можемо робити, ми будемо робити. І відверто говорячи, ми теж були вражені. Ну давайте дивитися правді в вічі, як можливо на сході говорили, що тут є бандерівці, і вони такі злі й погані. Так само і у нас було відповідно таке, якесь ставлення, що от люди зі сходу нас не люблять, нас не сприймають. Але е, це дуже приємно було приємне було розчарування, що наскільки це люди, які люблять Україну, які вони за нею вболівають, які вони говорять про свою землю. Ви знаєте, е, коли от спілкуся з такими людьми, то Ті події, ті сили, ті е, наші бійці, які воюють із наших областей, там це не не дарма. Тобто за таких людей вартує навіть і віддавати своє життя. А я знаю, що кімната буде чекати цих людей, поки вони не приїдуть там, що вийде. однозначно. Значить, ми е, при будь-яких при будь-якій ситуації, якщо там е, буде знов неспокійно, ми готові прийняти цих людей назад. Оскільки це дійсно ти щирі українці, хоч не розділяємо схід захід, це якраз приклад, що ми є разом. Якщо там ну була така ситуація, ми готові прийняти їх і навіть окремо зняти житло. Дякую вам дуже дякую. Ми зараз знаходимося у гуртожитку обленерго. Звідси від'їжджає сім'я переселенців, які приїхали з Артемівську. Це мати і дочка. Вони жили тут два місяці. Зараз повертаються назад додому, адже почули по новинах, що їхнє місто вже визволила українська армія.